Ai moan ae ti waaki nakon ara maroro aio, ao bon te kamauri moa nakoimi taan mataku inanon ara kaongora ara maroro ae onoti n te tai aio. Ao I a kukurei ngkanne n te tai aio ni kaotia bwa round aio ngkanne bon te Minita man ibukin tararuan te mauri ao katoki aoraki, Honourable Doctor Tinte Itinteang, are bon ngaia naba te tia babaire ke te chair n te task force are e babaronga aron te kaokioki mai tinaniku riki n irekereke ma te aoraki ae e namakinaki ngkai n te aonnaba. Ao te tai aio ngkanne, ko na mauri moa te Minita n te tai aio. Koaua mauri naba Teari. Ao tao imwain ae I waaki Teari, ao bon te bwanaa moa ni kamauri. Te bwanaa moa ni kamauri nakoia te nati ni Kiribati ake a bane n reke ongoraia ao matakuia n am rongorongo aio Teari. Ti a reitia naba bwanaan aia tautaeka, bwanaan te tautaeka ni kamauriia n tamaroan te bong aio. Kam na bane moa ni mauri. Ko rabwa te Minita. Ao ngkanne kanga ara maroro aio kanga e na boboto iaon te titiraki aika ti bon tia naba n arei ni kanga ni karekei ni kaineti ma tao te kanganga ngkai ae kanga e rangi n namakinaki riki n irekereke ma te kanganga ni kaokaia riki ara kaimoa. Ae tao kanga n taai aikai e manga rangi n taekinaki te kanganga ibukiia ara kaimoa ake mai tinaniku riki ake a mena n aonon Eurobe ma te aonon Amerika, te aonon Afrika ke, ao te aonon Atia. Tera raoi ngkai ana babaire te tautaeka, te Minita ni kaineti ma te kaokaoia kaimoan Kiribati ake a tiku ngkai n tataninga te kaokioki anne, ko kona ni kabwarabwara teutana n te tai aio? Ko rabwa Teari, ao e rabwa riki te kaetan te rongorongo. Ao tao bwa e nang kakawaki aio bwa e na mataata iai te nati ni Kiribati ni kabane bwa bon iai ana kainibaire te tautaeka. Ke, iai ana kainibaire te tautaeka are e a tia ni kawenea, ke, ibukin tararuakiia ao tobwakin nanoia ana kaimoa. Ke, moa riki ara kaimoa ake tao e eti koaua n tai aio, ao ibukin te aoraki ae te COVID-19, ao ngaia are a bae iai tao i tinanikun, a bae i tinanikun Kiribati. Moa riki aban Eurobe, ao a nako n aron are ko a tia ni mwaneweia. Ke? Ao tao bwa e nang kakawaki naba Teari bwa n tai aio, e kakawaki naba ti na mwaneweia ae bon iai ana rabwata te tautaeka, ke tao te bwai are e aranaki bwa te task force, ke, are e a tia ni kateia te tautaeka bwa e na tobwa te kanganga aio. Bwa ti ataia bwa te kanganga aio e aki tii rotiia ara botannaomata ake a mena i tinanikun Kiribati. E bon rotiia naba ara botannaomata ikai Kiribati, are iaon abara. Ke, bwa a tuai man kakaitibo ma aia koraki. Ke, tao kaain abaia, natiia, tamaia, ke, ake a bae ngkai tangaroaia i tinanikun Kiribati. Ngaia are e nang kakawaki bwa te tautaeka e na tobwa te kanganga aio, ao ti kakoaua bwa ni katean te rabwata aio ke te task force aio are e kaainaki n ana tabo ni mwakuri te tautaeka aika kakaokoro, ke, e kaainaki aio irouia minita, ngaira aman minita n tekateka iaon te task force aio, ngai n ikotaki ma te minita man te tabo n akawa, te minita ibukin te mwamwananga, ao te minita ibukin te kammwakuri. Ke? Ao ngaira ngkanne aikai n ikotaki ma taan koroboki, ikotaki ma taan koroboki man te ran arei te foreign affairs, te finance, ao te education, ao te botaki ni bureitiman, ngaia ake a katabwanina kaainakin te komete aio. Ao e tao bwa e nang kakawaki Teari bwa e kaota aio nanon te tautaeka n tobwa. Ao e kaota nanon te tautaeka n raraoma ibukiia ana botannaomata. Ngaia are e katea te task force aio bwa ngaia are e na karaua ni baronga kaokaia ara botannaomata. Tiaki tii ibukin kaokaia, ma ibukin naba katanaia ara botannaomata aikai iaon Kiribati bwa e na aki roko te aoraki ae te COVID-19 iaon abara. Ibukin ngkanne te kainibaire ibukin kaokakiia ara kaimoa man aba n aron ane ko taekinna, tao bwa e bon teretere man ana kainibaire te task force are e a tia ni kawenea nakon te cabinet bwa te moan bwai ae rang kakawaki, ti na aki karokoa te aoraki ae te COVID-19 iaon abara. Ngaia are ana kainibaire ara tautaeka e boboto iaon te iango are a na kawakinaki aomata, a na karinaki inanon te bwai are e aranaki bwa tao te auti ni kamanomano ke taian quarantine centres, bwa e aonga n kakoauaki bwa akea irouia te aoraki ae te COVID-19 imwain ae e kitana Biti ao imwain are e a roko i Kiribati. Ke, ti kakoaua bwa Biti bon akea iai butin te aoraki ae te COVID-19 ke tao te bwai are e aranaki bwa te community transmission. Ke, ngaia are man ara nonori ngaira kaain te komete ao ti kataia ni karokoia moa ara botannaomata i Biti a quarantine ke a rin nakon te auti ni kamanomano ibukin 14 te bong. Ao mai ikekei a taninga, ngkana a tutuo bwa akea irouia te aoraki, a taninga naba kaokakiia nako Kiribati inanon ana kainibaire te task force ke n reitaki ma te cabinet. Ke, ao rokoia ikai a manga rin inanon te auti ni kamanomano ikai iaon Bikenibeu ke n te Ferma Lodge ibukin ae 14 te bong. A itiaki bwa akea irouia te aoraki, ao ngkanne a tibwa kaotinakoaki, a kona ni kaitibo ma aia koraki. Ngaia are ibukin irekereken ngkanne te kaokioki mai tinanikun aban Kiribati, moa riki Eurobe. Ao ti kakoaua bwa n taabo aikai ao e a manga reke te bwai are e aranaki bwa te new variant, kanga te corona, te COVID-19 Kanga tao n te taetae ni Kiribati tao e a manga iai teutana te bitaki iai, ao kanga e a manga karekea bwa e na manga nang eweewe. Ke tao e na manga nang iai ana transmission. Ao aio are bon raraoma naba iai Biti. Bwa Biti naba n aron raraomara ngaira, e ribaia naba ae e na reke te aoraki aio bwa e na rin nako i nanon ana matabaiawa. Ngaia are iai tabeua taabo ake a aranaki bwa te naan hotspots, tabeua aban te aonnaba n aron tao teuana te naan katoto Brazil, ke tao South Africa. Are e ribaia naba Biti bwa a nang bon kiba naba man taabo akekei nakon Biti. Bon ibukin naba ana kamanoan Biti. Ke ngaia are n taai aika nako ao ti kakoaua bwa i nanon ana kainibaire te tautaeka ni Biti, aio are e aki irekereke ma ngaira, ke, ao e bae naba iai ngaira baira ni kaokia ara botannaomata, ao Biti e totokoa rokoia moa ara kaimoa man aba n aron are ko mwanewei. Ke, ngaia are e nang kakawaki ao e nang teretere, e kakawaki bwa e na mataata iroun te botannaomata n tai aio bwa e korakora nanon aia tautaeka ni kaokia nako Kiribati. Ke nakon abaia, bwa a na kaitibo ma aia koraki. Ma te naan kanganga aikai, aika a riki, a riaon ara kona. Ke, bwa n aekan Biti e katokitoki, ngaira ti aki kona ngaira n riaon ana babaire Biti. Ngaira ti kaokioki mai Biti, ngaia are Biti ngkana e katoka te kaokioki man aba aikai ake i Eurobe, ao ngaira ngkanne ti a bon taninga naba kaukan ana matabaiawa Biti nakoia, ao ti a tauraoi naba ni butimwaeia n oki. E kakawaki naba te ari bwa e na mataata naba bwa tiaki nanona bwa ti a bon ti ngkai, ti a bon ti kawenea naba, ti a bon ti tiku naba ma Biti. Iai naba ana babaire te task force bwa e na manga kataia n tarai aba nako, aba i tinanikun Biti. Iaon anne e aera arei, ti kaitarai kanganga aikai. Ao teuana ngkai te reitaki ae e a tia n waakinaki, bon te reitaki ma aban aekan Australia, ao anne ae kakaeaki naba anga ae e na kona ara kaimoa n roko i Australia, ao mai ikekei, ngkana arona bwa e na karaoi te waaki, a katauraoaki naba ni kaokaki nako Kiribati. Aikanne waaki aika a tabe ngkai ni barongaki ao a tuai raoi kamatoaki. E rabwa am kabwarabwara iaon anne te Minita ae ko karineaki. Ao tao kanga n irekereke ngkai ma tao taian mamaroro iaon te social media, ao tao bon i nanon wiaomata ke i nanon taabo aika tao taabo ni bobotaki ke, ao kanga e rang taekinaki te rarei bwa ni kain te kaokioki n tai aio n aron are kanga e aera arei, n aron ae e namakinaki ngkai irouia kaimoa. I taku bwa n aron naba ae tao ko ataia te Minita ke tao ibukin am rongorongo, ao bon a mwaiti naba aia rongorongo kaimoa mai ikekei ke, ni kaokia rikaaki nako mai ibukin kakaean buokaia. Ko kona ni kateretere riki n tai aio tera ngkai ae tao e a waakinna te tautaeka n irekereke ma aio. E koaua, e koaua, e koaua te ari, e aera arei, I taku bwa e rang kakawaki ae e na mataata nakon te botannaomata ke, I taku bwa e na nang mataata riki bwa e aera arei, te tautaeka e tei i rarikiia. Ke, e aki kaokoroa, e aki kataia n tukiia bwa a na okira Kiribati. Ke? I taku bwa ti kona ni kakoaua bwa imwin ana kakamwakuri te task force aio, are tao e aranaki bwa te task force ni kaokioki, ke te repatriation task force, ao e kukurei te tautaeka n taekinna nakoia ana botannaomata bwa ai 138 mwaitiia kaimoa ae a tia ngkai n okira Kiribati. Ao I taku bwa a na riai ni kukurei ara botannaomata, e ngae ngke tao a taraia bwa a taonaki n te rawawata n tai aio, ma a na riai ni kukurei bwa e bon waakina naba ana kainibaire te tautaeka ibukin iangoan kaokakiia nakoia aia utu. Ke? Ao ibukin te irimwen te waaki, e koaua te ari. E kanganga, bukina ngaira bwa te aba ngaira ae uarereke, ti uarereke, ke? E uarereke ara konabwai, e uarereke ara kona, ke? Tiaki n aekakin aba n ai aron Biti, Australia, New Zealand. Ngaia are ibukin ara boto n iango are ti ribaia bwa e na roko te aoraki aio i abara, ao ti bon waaki naba ma te karaurau. Ke? E a rawata ngkai ara kaokioki bwa ti a roko tao n te kaonoua ngkai ni kaokioki. Ke? Ao ngkana ko karaua n tara aron ana kaokioki te tautaeka rinanon ana kainibaire te task force aio, ao e karaurau, e waaki ma te karaurau. Ti waaki moa man aba ake akea iai te aoraki, n aron Matiare, Biti ngkai, ke? Ao ti waaki, ti kakaraurau n kakawaerakea te mwaiti. Ke? Ara kona are e aera arei, e boboto iaon mwaitiia ara botannaomata ake a kona n rin nako n ara quarantine center, te aekaki ae 135. Anne tokira mai eta. Ke? Ao man te mwaiti anne, ti kakawaerakea teutana imwin teutana. Ke? I taku bwa ngke a moan roko moa kaain Matiare te aekaki ae 20 tabun. A manga roko kaain Biti te aekaki ae 60 tabun. Ni karokoa ti a roko n 100. Karokoa n te kiba ae nako, ti a roko n 135. E aonrake. Ke? Ao I taku bwa e nang kakawaki bwa e aera arei, ti na aki ian kuri bwaai aikai. Ti ataia iai te naan kanganga ma I taku bwa taben te tautaeka n taai nako, katanaia moa ana botannaomata ake i Kiribati. Ao e nang kakawaki bwa ti na aki ian kuri bwaai, ti na aki moantaai ni kibari, ke, ma ti na karaua n bon karaurau, ti bon iangoa te kaokioki. Ma e waakinaki n te aro ae karauaki raoi ni barongaaki. Ao I taku bwa te bwai ae nang kakawaki riki te kamanoan te botannaomata. Ai. E rarabwa te Minita. Ao ko kona n taekinna ni kamatoa bwa iraman raoi ngkai mwaitiia kaimoan Kiribati aika a bae ngkai i tinaniku? I tinanikun aba aika Biti, tao n aron tao n Eurobe ke aona ke tabeua. Ko kona tao n taekinna, I na maan raoi ngkai mwaitiia. E koaua, te are I taku ngkai bwa te mwaitiia ara kaimoa, botaia ara kaimoa aika mena i tinanikun Kiribati, bon te mwaiti ae 423. Ke? Man te ware anne ao 335 a tiku i aon te aba are a taninga kaokakiia nako Kiribati. Ao te mwaiti ae te aekaki ae 180 aika a na toka i aon te naan kaibuke n te naan marawa. Ke? Ma I taku bwa e kakawaki naba te are bwa e na teretere bwa te ware aio tiaki te ware ae kanga tao e aranaki n taetae ni matang bwa tao e static, ke e a bon tiku naba n arona. Ke, e bibitaki. Ke, e bibitaki bukina bwa e aera arei, e rawata ngkai aika a tabe naba i aon kawaia ni kaokaki nako Biti. Ke, ti kakoaua bwa e a tibwa tia ngkai ana kariaia Biti ni kaokiia 30 tabun ara kaimoa mai Brisbane i Australia. A tia ni kaukaki kawaia bwa a na rin i Biti, ao ara katautau bwa n wiki rake aika imwaira a nang roko i Biti. Ao tao i aon ae kawaia ni manga okira Kiribati. Ke? E kakawaki naba bwa e na mataata te botannaomata bwa inanon te banen te ririki ae nako, ao moan te ririki aio, ao iai ana waaki Biti are e katokitoki iai nakoia ara kaimoa. Ke, are katoka rokoia i Biti. Ao inanon te tai anne, e korakora te rikiraken ara kaimoa i tinanikun Kiribati. Moa riki te ririki ae nako, iai naba mwaitiia ara kaimoa ake a kiba nako mai Kiribati nako ni kanoai te naan mwawa n te naan kaibuke, te kaimoa aike a nako ni kanoai te naan mwawa n te naan kaibuke i tinaniku. Ai are I taku bwa e rang kakawaki te are bwa te ware aio e aki tiku n arona, ma e rang kekeiaki te tautaeka ni kabaitiia karokoakiia i Biti ao kaokakiia nako Kiribati. E rarabwa anne te Minita. Iai te rongorongo are ngkoa ae kanga e manga rang tataekinaki ke, ao ngkoa kaimoan Tuvalu a nang waaki kaokaia man aba ake a mena iai nako Biti bwa a butimwaeaki ngkai mai Biti. Ao kanga anne naba teuana kanga tao ngkoa e rang korakora iai te tanginnano irouia ara kaimoa ake a mena ikekei, ao tao bon te botannaomata naba mai auti ake ao a kataia ni kakaea otaia raoi bwa tera te kanganga ae riki ao ngkana tao ko kona ni kabwarabwara aio te Minita ae ko karineaki. E koaua e rarabwa riki te are, e koaua e kakawaki aio bwa e na mataata nakon te botannaomata bwa n tabetai ao e a taku bwa Tuvalu e a tabeakinia ana botannaomata ao ngaira tiaki, ti a katikuia i tinanikun Kiribati. Ke? Ma I taku bwa e rang kakawaki te are bwa ti na ataia bwa te Tuvalu bon te aba ae uarereke. Ke, ana kabotaua ma Kiribati e uarereke. Ke? Tiaki n ae tao ti kaminibaea Tuvalu, ke? Ma e uarereke, ao uarereke mwaitiia ana kaimoa ake a mwakuri i tinanikun Kiribati. Ngaia are man ana itera Biti, e rangi ni bebete ae e na kaokiia iraman ana kaimoa Tuvalu bwa e uarereke aia mwaiti. Kanga e bebete irouia aron taroruakiia ma barongakiia imwain are a kaokaki nako Tuvalu. Ibukiia ngaira ara botannaomata ara kaimoa, n aron are I mwaneweia mai mwaina, te aekaki ae mwaitiia ngkai ara kaimoa 423. Ao aika a taninga kaokakiia, aika a mena i aon te aba, 313. Ware aikai iroun Biti, ware aika bubura aei. Ao I taku bwa ti boni kona naba ngaira, ngkana arona bwa e nangi roko naba iraua arei, e nangi roko naba irabubua te aomata n abara, ti boni bae naba teutana ni karaua, n tei teutana, n tuatua bwa ni karaua n taraia bwa e kanga aron te katamaroan te waaki aio. Ke? Ao tao e bon irekereke naba aio ma te naan kanganga ma te kaimoa ni Kiribati. Ke? I taku bwa uoua te naan kanganga are e a tia ni bo ma ngaia te Biti n irekereke ma ara kaimoa. N banen te ririki ae nako, ao banen te ririki ae nako, ao iai te kanganga are e bo ma ngaia te tautaeka ni Biti bwa teuana te kambana are kamwakuria ara kaimoa i Eurobe e a kaokiia naba n akea te kariaiakaki, e tuai n tia aia kariaiakaki n rin nakoa Biti. Ao a kiba naba nako Singapore, nako New Zealand, ao nako Biti. Ke? Ao te kananokawaki bwa e bon tuai n tia taekaia ni karinaki i Biti, ni kariaiakaki karinaia i Biti, ao a kiba naba. Ke? Ngaia are ngke a roko i Biti, ngke a roko i New Zealand bwa a nang nako Biti, ao e a un te tautaeka ni Biti bwa e aera ngke a nang bon roko naba ao tuai tia te kariaia. Ke, I taku bwa ti boni kona naba ni kabotaua ma ngaira. Ke arona bwa a tuai n tia taekaia aomata bwa a na roko i abara, ao a nang boni karokoaki naba. I taku bwa ti na boni bae n nang korakora iroura te nano n raraoma. Ke? Ngaia are anne te moan kanganga. Ke? Ma ti karabwa tao ana High Commissioner te Kiribati are i Biti, ke, bwa inanon ana butimwaaka ma ana kakamwakuri, ao n reitaki ma te tautaeka ni Biti, ao ni karaua ni kabwarabwara te kanganga ae riki aio, ao ti tekeraoi bwa a butimwaeaki ara kaimoa ikekei, a butimwaeaki tokaia mai New Zealand, ao ngaia are a rin nako iai, a roko iai i Biti. Ke? Te kauoua ngkanne e bon irekereke naba ma bon taani kamwakuri naba. Ke tao te bwai are aranaki bwa te naan agents, teuana agents te SPMS are i Biti. Ke? Bwa te tautaeka ni Biti, imwin man te Kiritimati n te ririki ae nako ni karokoa te kaririki, ao a karaua ni manga baronga aron aia kainibaire ibukin te kaokioki. Ke ngke tao karenaia aomata n abaia. Ke moa riki n irekereke ma te aoraki ae COVID-19. Ao e teretere man aia kainibaire, man aia rana arei, aia kainibaire anne ma motikan ana mena te tautaeka. Ao a karaua ni karinani taian aba aika kakaokoro, ma tao te bwai are e aranaki bwa aia risk. Ke? Aba tabeua ae nang korakora iai te aoraki are boou are te COVID-19, ao a aranaki aba aikanne bwa high risk, ke, tao n aron Brazil, ke, ao iai aba ake e uarereke iai te COVID-19, a aranaki bwa a low risk. Ke? Ao te kanganga are e reke bwa te agent, are an agent te SPMS, are tabena bwa e na karekea aia entry permit, ke aia kariaiakaki bwa a na rin nako ara kaimoa. E kariniia ara kaimoa mai Europe. Ao e a kariniia naba ma kaimoa mai Brazil. Ao anne are e aki kukurei Biti, bwa ti tabu ma e a kamanga aia aba aika kakaokoro aia risk. Ke, ao anne naba te kanganga teuana are ngaia Biti e a manga tei moa, e a manga taua moa rokoia ara kaimoa. Ke, ngaia are e nang kakawaki bwa waaki aikai tiaki ana waaki te tautaeka. Ke, ao tiaki nanon bwa te tautaeka nanona e kan kabaitiia ni kaokiia ana botannaomata. Ma rinanon kanganga aika e tinanikun ana kona Kiribati ke tao e tinanikun ana atatai te tautaeka, ao a riki kanganga aikai are ngaia e totokoa rokoia ara waekoan rokoia ara kaimoa i Biti ao n okira Kiribati. E rarabwa anne te Minita, e rang taraan matata anne bwa nanona bon oin riki n te kanganga bon man te, ma tiaki man ana itera te tautaeka, bwa bon man mairouia taan kamwakuri ke, tao te kambana ni kamwakuri ake a kamwakuria ara kaimoa ibukin ni kaokakiia ke, ma n irekereke ma natua Biti ke. Ngaia, ngaia. E koaua anne, e tia anne te area. Ao I taku ma are ana karaui nanoia ara botannaomata ake i tinanikun Kiribati are tao a mataku ngkai n te tai aio, bwa te tautaeka rinanon ana task force, rinanon ana aobiti are te High Commissioner are i Biti, e aera arei, a rang kekeiaki mwaaka, ao a rang kataia ni mwakuri inanon i buakon te naan kanganga, ibukin kabaitiia ni kaokaia ara botannaomata nako Kiribati. Ai. Ao tao n te tai aio ngkai tao e a teretere bwa anne te kanganga te Minita, ao tao nanona ngkai e a waaki te tautaeka ni kataia ni manga kakaea te anga ae a nang oki, tao tera ngkanne tao te update n anne, tao te. E koaua, e koaua, e rabwa, I taku bwa ti kona ni kakoaua te area bwa bon boong naba aika nako, ao e a tia ni manga riki ana tai ni maroro ara High Commissioner are i Biti, ma te naan kaain te tautaeka i Biti ake ngaia a babaronga aron te kaokioki. Ao ti kukurei n taekinna bwa e a manga kariaia ngkai Biti rokoia ara kaimoa. Ke, e moa riki rokoia ara kaimoa ake mai Australia, n aron are I mwaneweia mai mwaina. Ke, e taekaki ae 30 tabun, aio ngkai kawaia ni kamwaingaki mai Australia nako Biti, ao ni karia okiia. Koaua, e kakawaki naba te area bwa e aera arei. Ti na kamatata naba ngaira man ara itera, ngaira aika te tautaeka, bwa e korakora tobwakin nanoia te botannaomata. E korakora ana kamwakuri te tautaeka n ana anga aika mwaiti. Tiaki tii rinanon ana task force. Ke, e a tia naba n reitaki ara tautaeka ma te UN Resident Coordinator are i Biti. Ke, ibukin, ao te rabwata n aonnaba n aron te ILO, te IMO. Ibukin kakaean anga ma katamaroan te waaki ibukin kaokaia ara botannaomata nako Kiribati. Ke? Ti ataia naba bwa i rarikiia kaimoa are ngaia ti mwaneweia n te tai aio, bon e rawata naba ara botannaomata ake a bae i Biti, i New Zealand, i Australia, ke, ao n aba tabeua, tao ibukin angan kamwakuri riki tabeua, tao n aron te kinuanikai, ke, ao e nang kakawaki bwa te tautaeka e aki tekateka ao e aki tiku n aki kakamwakuri bwa e bon waakina ana waaki n reitaki ma tautaeka aikai. Ti kakoaua bwa e tabe naba ngkai ni barongaaki aron te kaokioki mai New Zealand ibukia ara botannaomata, aio are waakinaki n reitaki ma te New Zealand High Commissioner ikai i aon Kiribati, ibukin kaokakiia ara botannaomata tao i aon teuana ana wanikiba New Zealand te Air Force, ke, are e a boni kiba mai Auckland nako Tarawa, ke, ibukin kaokaia ara botannaomata aikai. Ke? Ngaia are I taku bwa e rang kakawaki bwa e na teretere nakon te botannaomata bwa e aki tiku te tautaeka n tekateka n akea te bwai ae karaoia. Ke? Eti tao akea te bwai ae noraki ni karaoaki, ma te maroro ao kakaean nikoan ma katamaroan te waaki ni kaokioki ane e tabe ni karaoaki ni barongaaki. E rang rarabwa anne te Minita. Ao tao teuana naba te rarei, tao bon te titiraki naba, tao e kakawaki naba te bwai ae te Minita ngkai e reke marorora, tao aio kanga e irekereke ngkanne ma aron tao tikuia kaimoa tabeman tao n aba ake tao a rangi ni moitoritoro, tao e boni baria aia kanganga aika tao a kona n tiku ma ngaiia inanon tain tikuia. Tao riki n aba aikai, ko kona ni kabwarabwara bwa akanne tao bon, tao e ataia naba rongorongona te tautaeka ke tao ko kona n rarei ni kabwarabwara bwa a uara aron tikuia arei, tao n aba akanne ao tera aron ana mena, ana babaire te tautaeka iaona. E koaua ibukin itera aikanne te area, I taku bwa n aron are bon e teretere naba, ao ara botannaomata ake a kamwanangaki bwa a na mwakuri i tinanikun Kiribati. Ke, e aera arei, iai te boraraoi are karaoaki tao ma te kambana, tao n aroia kaimoa, te kambana e rang ataaki tao te SPMS. Ke, ao aio tabeia kambana aikai. Ke, tabeia kambana bwa a na tararuaia ara botannaomata n te tai are a kitana iai abara nako n tokariaia taabo ake a na mwakuri iai, tao kaibuke, n aroia kaimoa. Ke, ao ai bon tabeia naba ara kaimoa aikanne n uaa te tai are a manga oki nako Biti. Ao e rawata naba ana anga te tautaeka n ibuobuoki tao n aekakin n reitaki ma te SPMS, ibukin boon te tiku iai n te quarantine center i Biti, ti ataia bwa te SPMS e kabwaka te aekakin 300 maaniia n tiku n te quarantine. Ao te tautaeka ni Kiribati e ibuobuoki ngkanne, e kabwaka nikirana are 11 te bong. Ngaia are e rang kakawaki bwa a na aki taku ara aomata bwa ti aki tabeakiniia. Ke, e korakora te tobwa ibukiia, ao nanon te tautaeka ni kan buokiia. Ke, ngkana a mena n taabo ake a kamwaitoro n aron are ko mwaneweia aban Eurobe, ke, inanon tain boong ni kamwaitoro, tain te winter ke tera, ke, aikanne ngkanne taben n ara atatai n te tai aio, ao anne taben te botaki ni mwakuri are kam mwakuria tao n aron SPMS, bwa e na taraia aroia bwa a na aki mariri, a na aki rotaki n te kanganga n aron aoraki ake a irekereke ma te mwaitoro ke tera. Te Minita ae ko rine, te tai aio a bon bere ara titiraki ae tao ti na tabekia nakoim, ma ngkana arona bwa tao iai aika tao ti aki noriki, tao bon baikara ko bon kan taekin te tai aio. I a kainakoa te tai aio nakoim. E rarabwa riki te Tia Babaire, ao I taku bwa e rarabwa, e a bon roroko n tokina te maroro, ke, I taku bwa bon kakawaki bwa ti na tabeki taeka ni kakatekeraoi. Ke, taeka ni kakatekeraoi, tao moa, bon nakoira ngaira aika ti mena i aoni Kiribati. Ao ai bon moarara riki nakoia ara botannaomata ake a mena i tinanikun Kiribati. Ke, e nang kakawaki bwa a na ataia n taai nako bwa e tei, e tauraoi, ao e tei n taai nako te tautaeka i rarikiia, e ngae ngke ti raroa nako ma ngaiia n te tai aio. Ke, ma e korakora te nano n tobwa ibukiia. Ke, ao ai bon taeka ni kakaitau, taeka ni kakaitau nakoimi te Tia Babaire ngkai e reke te tai aio, ke, I a bon tabeka naba te bwanaa aio, I a ikotai naba ma ara Beretitenti, ke, Taneti Maamau, ao kaain te Cabinet, ke, are ngaia, ao kaain au task force, ake ngaia a tia ni buoka te kawenean ana kainibaire te tautaeka ibukin kaokaia ana botannaomata. Kam bati riki n rabwa, ao ti na bane n tekeraoi.